Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Military hókumote Rohingyare genocide goijje, hé, lak lak manúic de asé, jan basaibálla Bangladecor maze refugee boinne, Rohingya refugee ókkol hálot dehó. Military zulum zaigói baade Mog bagi aiccé, Mog bagi arek zalem. Iíne aiyóre ódode Rohingyare genocide goijje de, iínor kessú añí nizottu fotó diyé na, buli zar. Ítara aibar somot ze de asé, hondilla hañdar hañdar goijje, jan basaibálla buli Bangladecot de aiyé de. Hodún manúic Mog bagi de asé, drone hamla gorí mari félaiye. Ziín eçé hóbor maze uçí aiccé dekí, derin dera no dekí de házar házar asé, cót no, házar házar asé. Tóile hás gorí kule hale hoitám mone hoódde Rohingya koumore. Arkanor zominottú añára eçé kúci aiccí diyé no, ar eçé hóbor gorór maze beraite aiccí diyé no. Zalemor zulum bordac gorí no fari, jan basaibálla, izzot basaibálla, iman basaibálla, Bangladecor maze añára zahara luwa foijje. Óre zulum goijje de, añárattú fora giyé goi, kemor maze dekí de, kemor hálot dekíle de asé, ítara aiya hísabe fori giyé goi. Ítara aiccé kiyólla, ítarattú ki gora foitto, rasta ibá hárai félaiye. Añí yar age hoiyí de asé, mone sa. Añárar bura buri zetómma mori zaibo ni, kemor maze óibo de fuain hínottú Arkanor hotá hono monot no táibo, ítara Arkan no sine. E refugee-r maze zindigi goródde insánor zindigi héndilla buli tháribo ya. Refugee zindigi ítara goródde héndilla, insán héndilla gorí zindigi goródde duniyar maze héndilla tháribo. Kiyólla ítara asól no deké. Ar eçé refugee kemor maze zat kiyólla refugee bana foijje Bangladecor maze, yíano ítara hoi no fare. Kemor maze ze aiyaci, baf re baf, dekílam de. Mozlum ókkole héndilla aiyaci gorón, tokriban de asé ín hók no mane falla. Mozlum ókkolottu oukat no foron sa. Mog Borma Buddhist ókkole Rohingyare genocide goijje de hín tarik hísabe nizor aiyédde nosol nosolore de asé zanai don sa, ítara demak maze golai don sa. Lekin añárar bura buri uddá híyan no goré, hók adai no goré. No gorónor zoriya tor zin nosol ókkol noiya aiyér ítara de asé Arkanor hotá forai féler. Rohingyare zulum goijje de hín de asé forai féler. Rohingya Arkanttu eçé aá kiyólla foijje, refugee kiyólla bana foijje. Hín taráttu fusár goille noiya hálotor maze kessú hoi no fare. Aiyaci hoile aiyaci eçé. Dekí de kemor endilla aiyaci, ar hono mikká nai. Oinno oinno decor, oinno oinno koumor, oinno oinno zagar maze refugee boinne de asé. Lekin Rohingya koumor refugee dilla, endilla behudagiri. Hé, ki hoitam, hoile de hotá aró beci lamba ówa foribo. Ín dekíle de asé, ín óur cánor hotá. E koum íne kengori azadi lotto óibo bái? Ar koum ínor uore kengori Allar rahmot aibo? Buijjó né? Ziyanolla añárattú refugee bana foijje. Bilkul añára forai félai, nizor oukat forai félai. Tóile koum íne kengori azadi lotto óibo azi? Añára Allaye hedayet gorouk. Añí nizottu fotó dine moli sob dekí bái. Military goijje de zulum hín baade yó Mog bagi hoilla gorí zulum goijje so. Buijjó né? Tar baade yó Rohingya koum buzón no óiye. Ehón Bormar maze Myanmar lage vote gorer, ei gorer, sei gorer, ó bái, hín kessú no. Hín duniyar loiyóre kilingeci goríbolla, duniyare sok bandibolla, hín gorer duwa. Eçé vote óiyoré kaida kanun mozin ade kessú óiye dendilla nai. Ne Win óite loiyóre Min Aung Hlaing foijjonto zedún decor bútore zate takoiye ujucco buli hoó, naingando tamada buli hoó, pidai unji buli hoó, endilla zedún dhai dhoóñr ókkol óiye er. Hín bekkún ódde military banaiya kanun. Buzó né? Ne Win óite loiyóre Min Aung Hlaing foijjonto ziín de asé military gua agent banai iccuwa. Honnúa bade honnúa ki ham faibo, hone ki ham faibo. Hone bade háre dibo, hone bade háre dibo, endilla ítara ziba agent banaiye. E agent mozin de asé hamin óiye diya. Min Aung Hlaing de asé kakuye ujuccottú lami zai, híyan de asé hítar ektiyar uggúa maincóre diba diya, nama forai félai dekí onora, ezzon bade ezzon, ezzon bade tin zon tara. Buzó né? Zibare diye Min Aung Hlaingor ham yián, kakuye ujucco, íba bule Daw Aung San Suu Kyi re cúru óite aijja foijjonto bon goijjé de, ziyól háçar de, U Kuni re maijjé de, ín bekkúnor plan banai diyé de bóle íte manúic íte. Sokol de cúoror sokol dóilla deikké malla. Cúoror sokol dóilla. Buzó né, íte Min Aung Hlaing tún aró hóraf óibo de, íte hóro. Buzó né, íte hóro. Íte military endilla mozbut goríbo de, tarár icára maze nase man. Eng gorí íte salai zaibo bóli wada goijjé. Te ita, íte ere decor bútore zedún maincóre kotol agote goijjé, zedún maincóre dóri bon goijjé, Daw Aung San Suu Kyi re ziyól maijjé, endilla de tamada U Min ore giya maijjé, ín bekkún ítar plan hoódde. Bekkún íte plan di en hoódde. Te íte nizor manúic ítare tuli aniyóre ehón kakuye ujucco banai diyé de Min Aung Hlaing e. Buzón né? Ende kanun mozin óite buli ere Min Aung Hlaing or lamattú Suu Win hoóde íte accíl de dui nomborot. Kakuye uzi cók. Ítara no de. Ítara ani diye de. Buzón né? Ére pelanor maze Tenzing e asé. Tenzing ore dahá giyé, Tenzing o asé. Buzón né? Tóile ére Borma militari hókumotor kanun kessú bodolibar nái bái. Kessú bodolibar nái. Duniyaiye mari dóri loi dibo hoódde íba, ín de asé bout duror hotá, ín ói no fare de hotá, añár kéyal mozin de asé, índilla, Allah Allah de nái. Toi ehón beci añárattu Rohingya koumottú báfa de hás gorí, onora hóbor maze fúnodde óibo, Bangladece yó arekbaró elan gorí diyé. Rohingya ókkolor loi wafes repatriation goráibolla buli militari hókumot loi eri tara arekbar hotábattara hoiyé. List gosá diyé de, ere asé Bormar torfóttu juab aiccé de, hodún ítara goisil óibo, ya arekbar óiba hotá íba soler. In repatriation, Rohingya refugee re repatriation or mutallek hotá háli soler de, ótode militari hókumot loi. Mog bagi ere to kobza goijjé de no, Mog bagir de asé. Ere añárar murubbi ókkol de kéyal goijjíl de, Mog bagir loi añára agreement goijjé Allah. Rohingyara de asé, Moge Mogor dec banaibo, Rohingyara ítara fargaraibo, ítara loi de asé añára, mane ettefak gorí Rohingya refugee loi zaiyum, endilla ekkán bout báfa sinta goijjíl ere. Ehón dekí de hín kessú no, hín bekkún mulki. Mogore beci din foitto no dibo ere, Arkanot. Buzón né? Íba ze dóra dóijje Min Aung Hlaing e, buzón né? Íba kanun, íba boiyera. Íba muúmikká ere honó bagi bari táito no dibo. Buzón né? Tóile Mogore táito no dibo. Ankorib Mogorttú yó óde óde dá goi foribó to Mog bagittú yó. Tóile Min Aung Hlaing e óde óde zibá yar age Ne Win óite kanun banaiyé, aijja foijjonto óde óde híba kanun híba bodolibar nái ere kessú. Ere honó kessú, 1982 lor kanun buli hoó, na township foicá fomai kan upde buli hoó, ín bodolibar nái. Ín Rohingya buli óde óde táibo. Tóile repatriation ó ehón óde óde Bangladece yar agor dóilla militari hókumot loi gorédde. Hotábattara militari hókumot loi hoódde bái, buzón né? Tóile Rohingya koumottú, Rohingya koumor murubbi ókkolottu kucíc gorá foredde duniyair uddá hátot loi Kula Magar kanun mozin Rohingya de genocide háiye de koum hísafe, Rohingyalla buli ere hoddúr gorí fare, zeddúr gorá fore, heddúr hók adde hálali sañte ettefak unity óiyere, anda anda gorí duniyar muúntu héng gorí ere Rohingyar kessú hál óile óiyeyon. Héçe ar noóile Rohingya koume, Rohingya koum óiyere de asé Arkanor zominor hók loiyere oinno koumor dilla bosobas gorí faribó hoó de yían de asé mor buzá maze no aiyé mor bái. Buzón né? Allah eba kunore hefazot gorouk. Há, diyan rasta. Ekkán de duniyai law mozin de asé, duniyai loi de asé, mane lobby gorí ere, gorí Rohingyar hók hásil goron, yían de dekí de dure. Arekkán de yar age hoiyí de, moidanor maze lami de asé, Allahu Akbar hoiyére Rohingya musolman hísabe nizor Rohingya koumor hókolla buli de asé juddo-jihad goron. Yían rasta añára Rohingya koum musolman hísabe yían añáralla kúla. Te hámica hotá yían hoói de. Buzón né? Allah bekkúnore, fura Rohingya koumore buziyóre, Allah adde Allar nobi hoói de torikar uore aiyóre nizor hókolla buli juddo-jihad goríbolla, Arkanor zominor azadilla muúmikká aiyé de Rohingyar future, Rohingyar generation aiyé de ítara asé komse kom oinno koumor dóilla azadi zindigi Arkanor zominor maze goríbar fán nizor kurbani di óileyo. Yían de asé fura koumore Allah de asé toufik ata gorí douk. Nizor koumor báfa báfo, nizor decor báfa báfo, nizor koumor azadir báfa báfo, nizor koumore zulum goijjé de hínor bodola loibolla báfo. Fottí din hotá yían hoói de. Ar dua goittó hoódde yían online dua yían de hoói no farir. Lekin zodi nizor koumolla báfa sinta goríbolla dua goittó hoódde óile yían mani, ó, yían hók hotá. Yíanor maze honó doubt nái, yían de asé mica hotá no, yían hók hotá. Lekin ekkán hotá hámaha hoiyúm ki zano né? Goronor bútore asé de Rohingya ókkol, ítarare yar bout age lóti hoóilam. Bout age lóti hoóilam. Onoráttu jan basaibólla, izzot basaibólla ekkán rasta asé de bana. Ekkán rasta. Buijjó né, yían ki hoói faro né? Goronor bútore asé de hókor jomaat, dine zukura de fukura hábar, zeddúr farer ítara nizor koumore de asé caring gorer, nizor koumore de asé, mani, bodola loibolla buli ítara erada gorí Arkanor zominor maze dhathi gorí tiyari, ítarar fúañti join ó. Rasta yían ekkán baade ar honó rasta nái tuáñrattú. Dáibolla yó rasta nái, luwai táibolla yó rasta nái. Rasta yían ekkán asé de. Zará goronor bútore asé, Rohingya maa boin baf bóin ókkol ítarare aijja hobo sóri asó. Bana aijja foijjonto hotá yían hoóidde. Toi ítarare beci hoiyí yar age. Tuáñrattú zodi nizor izzot basaito mone hoile, nizor de asé, mani, koumore basaito mone hoile, zeddúr faro, Allah adde Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, hókor jomaat ókkol ham gorédde, tuáñrar fuain sain dhak, tuáñrar ate hañsé hañsé ítara, tuáñrar hansabar dhake de, tuáñra no dehó de, ítara asé eçe. Ítara dawot ó de tuáñrare, lekin tuáñra híinore kobul no goró. Buijjó né? Híinore kobul no goríbar bajai ar ki goró? Zalem ókkol, ducmon ókkol loi zaiyóre ítara hoçé hoçé asé, gáñthi ókkol dahái di diyóre tuáñra mara bor. Te tuáñrar uore Allar gozob nái, har uore aibó sai, hoó sai. Insáf gorí hoiyó hotá gán, añí honíkkare uzu tani hoóidde no. Tuáñra ziín gorór, buijjó né, híinor notiza daháidde, híinor fol daháidde. Buijjó né? Tuáñrare bicí cúru óite hoóilam. Dáiyoré kempot giyé zan basaibólla ítara de ek mikká ítara thík asé, ó, ítara hijrot goijjé de, thík asé. Nizor koum basaibólla, nizor zan basaibólla, din Islamore basaibólla ítara hijrot goijjé, thík asé. Tuáñra ki? Dáiyoré ítara dhon sompotti félai giyé de híin loiyóre asé, tuáñra eçe dhoóñr manúic óibolla, tattí bonibolla, kiyal híbali roiyó de no. Hók hotá hoiyó. Misá hotá no hoiyó, no hoiyó. Tuáñra híin uore ec goríbolla Mogor uzu sáñt di, ei zalem ókkolor uzu sáñt di. Tuáñra de asé héçe niyot híbali roiyó de no. Tuáñrar uore Allar gozob no aiyér, Allar rahámot keéngorí aibó? Óttu video clip arekkán dekíba. Moge Rohingyar gura gura fuaindóre de asé córakka badde. Dekíba, mumikká de hondilla. Ziyán hítara sail. Ziyán hítara sail, híyan ói zaibói de. Furan di de bura buri de ítara mari félaiye, kessú de igói. Ar ziín asé, ítarare, ítara zendilla hoór endilla banai félaibo. Otometik ói zaibói de, mahól endilla ói zaibói de, soba. Córak no hái farer né, soba óite wa, gitar bazai bazai ere moijjé aite, Rohingyar fuaindóre córakka badde. Video gili dekí añí óttu. Buijjó né? Héndilla banai félaibo. Híin tuáñrttú hót bohót ikká ói zaibo, tuáñr nosol gura gura fuain aiyé de híin ikká firi zaibo de, ítara firai félaibo de. Ebbare aramor sáte kessú no gorí, tuáñr kúci, soya fuain híin aramor sáte. Kúci kúci ítara ikká ói zaibo goi, ítara sáñt diyan. Buijjó né? Toi iín bekkín dekí fari, zani fari, buzí fari ore nizor koumore mana goijjílam de bazi ókkol. Tuáñra gorónor bútore tákiyo bála hotá, lekin tákibar moksód yián no. Tuáñrar bái ain dagi óiye de, zulum córi no fari dagi ói goi de, ítara dhon sompotti loi tuáñra eçe tattí bonibolla, híinor uore ec goríbolla, Mog bagir fúañti miliyóre de asé tuáñra nizor hókkor jamaatore de asé dhóngco goríbolla, nizor koum de asé zennan sar yíanottú dure rastattú, mani dure félai dibolla. Tuáñra de asé, giya media ókkolor maze de asé golot solot boyan ókkol di, Mogor uzu sáñt di, duniyai de asé tuáñrar gán beci zaman, héngori tuáñra de asé sobut ókkol loi loi de asé tara, duniyare de asé ulda sida Rohingya fura koumore de asé bodnam ókkol tuáñra mediar zoriya gorór, tuáñra de asé bout dhoilla bout dhoilla torika loi gorór. Toi tuáñrar uore Allar gozob no ói, har uore raito? Te hoó sai. Har uore dibo gozob? Añí dekí de tuáñra de gozobor mustahek, tuáñra de Allar rahámotor mustahek no. Tuáñra Allar gozobor mustahek. Ze ham gorór, tuáñra híinor zoriya Allar gozob, tuáñra nize buzí faro, musolman hísabe ham buzí fara foribó. Allar gozob aiyé de híin tuáñrar uore asmani gozob. Buijjó né? Ziyóde maiyafuain basai faro, dagi faro, dagi no fariba. Buijjó né? Endilla zulum goribo, zin media yó lon no faibo. Musolman mani, ere honokkán kissú no táibo, musolman yó no táibo. Toi tuáñrar uore ki óibo? Allar asmani gozob ókkol aibo. E dehá za de né, Rohingyar fuain dehór gura gura uwa. Mog ókkole, en dola gori gori te soba, córakka badde, kúci kúci hábar. Ítara kúci kúci tali bajja tarar fúañti. Toi mahól ikká fini zaibo, uitikka goijje híin hoóde gorí fare. Ikká ói zaibo mamala, buijjó né? Bura buri no táibo. Aiyér de nosol ikká firai félaibo. Zara yián, ítara Mog ókkole, Buris ókkole yián beci deri óito saá de yián. Héçe musolman no tók. Dec yián buk di sólibo de. Namor musolman táibo, ítarar ham kissú no táibo. Toi Allaye de asé asmani gozob zalem badcá ókkol ítarar uore mosolot gorí dibo, hotá buijjó né? Toi hotá beci lamba hoitam no saní. Cúnile, dekíle de asé no hoiyó tái no fari ní. Tuáñralla añár hísab maze dua gorá no zaibo, guccá ói fariba. Gorónor bútore asé de Rohingya ókkol, tuáñralla dua gorá no zaibo. Buijjó né? Ar kempor maze de asé ludu hái, boi tái tái ludu ludu hái hái hókumote der, duniyai der hái hái ere de asé, tuáñra ziyánolla aiccó yíanore zine foórai félaiyo, tuáñrar zindigi héndilla buli buijjó. Kempor zindigi buli buzíyore zin de asé tuáñra, dhoilla bodhoilla de asé hórkot ókkol gorór. Buijjó né? Tuáñrare Allah, tuáñra zendilla solai héndilla solaibo de. Tuáñra zodi Arkanor hók zodi loibolla sóo dóile Allah yían luwa faibo. Zodi Arkanor hók no sai, ere tuáñra kempor maze engori ludi tái tái hái hái táibolla sóo dóile zindigi bór Allah héndilla solaibo. Hotá buijjó né? Iín añí hoiddé no. Din Islame hoódde sóo goi gom gorí. Gom bála alem ulama re zaiyóre tuáñra malumot gorí sóo goi. Hotá buijjó né? Toi hoóidde bái, en e Rohingya koum iín azadir hotá dure. Buijjó né? Cántir zindigi, insán solodde endilla zindigir dóla no óibo ítara. Goru solodde dóla boni zaibo age zaiyóre, buijjó né? Bura buri de fura zaibo goi. Muúntu aiyér din dehón na Arkanor bútore óite baár óite kempor hálot dehón de né. Endilla iín endilla boni zaibo goi. Yajuj Majuj hoduwa. Buijjó né? Yajuj Majuj dóla boni zaibo koum iín. Buijjó né? Allah hedayet goruk baral. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.